ia pe ona ia le aso ngafua ia se ia pa ia mai ile nei fo ia so freile wa tatu ia le lofa mananga le leo le tua e ola atu fo mai ia le to fautanga vai tipi o tanga vai male tatu por kalambele na ile aso ngafua ta tatu wa lia tu isola masemano si mai le tua ia male tatu por kalambe pe ona masania se mali tanto por club se vai ia tanto talo tau ngati falo le tanto tinu kale non fenga favor report ia mai ofisa vai tau yo kilani fanga solo ia fufuanga au tanto ia le fai unga ole nei fo i vai yaso ia mal por club pe ona masaniai talo tau mo tanto le so le fabawina ile awa ole tulanga le talo tau mo tanto le fai unga ole nei fo i vai yaso ia to una timunga ile telo vai ngole tanto tinu le timunga malo lo si una timunga laiti ia pe ona ia fai ungo nei fu vai yaso a mata mai lava le tau fanga solo mai le woli ia a fie fo ma se teimo le fie ai ma tele lava fo ina pua o le talo le tau mo tato ile so o se vai nga fo ina le talo le tau mo tato ile so a tau fa mo wina lus fulu ma le tasi tike rilo na vela se fulu ma le valu se e to tato ile so a tau langi lendi so teimi pitai to ulu va so lendi timunga inisio vainga o le tato tinu upe ona yai aso sas fulvalu tikeris fumartasi lona malupe ona yai langi le leifo ile aso sapi ona fa mawina ile tantu tano le tau ole nei fo ia so faraile sauni so fanga blanga mo le tantu tunu o Samoa ia la fa ilo mai langi le leni so temi plasil timunga inisio vaenga ia o vai temi timunga ma vai temi susune o le tantu tunu o Samoa ai lucky pe afa pe tau nulo fanga blanga o le tau langa mai te wina le telo te usanga fai ungo te usanga te tasi ia o te mitimu na o le tantu tunu o Samoa ia pe ona yai fa ma wina luas formaliva tikeri no vela ia malona malu fa ma wina luas marfa ia pe ona yai le nei fo ia aso faraile fa nga solo mai se vai ngati falo le tantu tunu markale no fanga faiva au kilani fa ma wina se fulu valu minute te le valu le tau su nga te falo au kilani mau mali atu ile lus furu minute tali tu laiva ile poa na nei o ne hanga le fa mawina luat fa minute te le sumaritasi su nga te fale lus furu 5 minute tas furu lua ile afia na nei o ne te mau mali atu ile nga te fale mo o ne hanga fanga solo mai ngati falo manu kau he te le fa mawina ile fitu minute ta sumaritasi le tau su ngati fale fa minute te sumaritasi le afia na nei te mo mali to ngati fale mo manu kau o le no fanga muri wai pinti le fa mawina se folo 1 minute ta sumaritasi le tau su le ngati fale mo muri wai te mo mali to fa minute ta sumaritasi ile afia na nei ole kalana fenga faiva mai le aso sa ia pa ia sulu al vayaso a saule fa mai siva ngale langi le leiba mata ngo fier ngati falo le tato tenu ia pe on report ma ofisa va ita wi kilani fanga solo ia fuanga ole fai ungo le nei fo I vayaso tala no tau ngati falo le tato tenu kalana fenga faiva report ma ofisa va ita wi kilani. Anointing oil is a symbol of the Holy Spirit, representing his healing, protection, and strength. And they're saying about, oh, this guy, his pain went away as soon as they rub him on. And I did that the same thing this morning to the church, and everything is gone already. We invite you to join us at 13 Lambie Drive in Manukau on December the 21st at 9 in the morning. For more info, call 021 501 271. Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. O mana mie o e pose isi lo ai inga se fisoso ani tau fe malanga inga moni usila. Imata au pue pe o le vaita mai no whana au po ngaluenu. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene, ma o silia ma le se funu 5 tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, imata au pu tau fe malanga inga, e awhia imata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi limatasi, o lima.
Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa pea manrua o le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e foi matui pui o le fana witi o tui pui le covid is full river mo I lato is full on tau sanga malunga atu fa pea matui pui o le flu ala au telefoni lua lima fitu valu lima iwa valu mo so no e fa tino ai nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane o McDonald Amanrewa e taftafane o le falitusi po le public library Beta Drive Doctors Clinics Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai I le Shine Dental ai e ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whaapea wins quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furulua I le se furuwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaonga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road Manukau pe bala aule lua fitu ono fafa lua fitu ono fafa mo le Shine Dental Radio Samoa Taslima Ivatol Amo Le watu la mele tatu taimi le wanti le nefu vanga la fiafi lus fulima minute wa teale tu la fitu ya vanga solo na tatu musika sufi floyo le nefu ya fiafi mo le manava ngaluenga mo oile na fatu mai au ngaluenga o le neva yaso amu ia oe wale e moe fo ile moe al kaupoe
Nai fa fianga su fifloi mota toile nei fuvanga le fiafi. Ya mai so ya petiki manisi no fatunga mo oe. Ya wala foi le fa fonga mai le tanto te lua mai so le tu al radio Samoa se fulu lima. Eva tolu amo. Fianga mai le Tatiana manisi no fatunga mo tatou le nei fiafi. Fatalo fa Christina tanu vasa fa taid fata si mai. Manu Christmasi tina nga wang mang wet Christmasi tina. Ya fa amu yo ai wakeleng yau me alo fa atina. Fatalo fa tu ala au Pepe Howard Swalka. Manu le Christmasi mar tau sang fora Pepe mo mana ainga. Alo fa tena tu fa taid fata si mai. Lana walo ta wola ina nei mama me se sana hallelujah wa fana mai o tama mai la ni so party o mai le Christmas o mai le Christmas satata atali tali e uina ese la ngona o tangata uma ole lalo langi ai o te pi ia ma ile tala ole fa ole tama Sona malo ia ole apa na ole tama Say Hallelujah Hosanna Utaunu umalo ana Say Malingi ya iloi mata Neno foana fa atawa Aile soi fua ile tuku
ila fela nuai wa o mai le kirisimasi ke fiu e aka ke fiu e siva ke pumai maleko ya ina a ole au ke risia fa mama tapu wa ina anga ua mafana fana wa o so ya seita hallelujah wasara taunu ubalo anga say malingi ya ilai mata neno fuanga fa atawa aina sorry fuwa ile tupu of the year, Christmas, lots of good cheer. All of the children opening their presents, Mama and Papa sharing a kiss. A photo of a Lima will never be a miss. Everyone dancing and singing. All of my people from up here to Oakland, North and the South, they're singing aloud. I wanna. Fonga matango fiele no le pai tau failu manisi no fatunga mota tau le nei fu vanga la fiafi esia uvala au le watanu mai mo familianga la sofa nau talofa pala sunga sau sai fu manuia o mane fiafi manuia pa kai kele mo wa ngoa sau no mai pa manuia la sofa o yeti sopo e mo fanga mo ka la sa mo pa mo le mole pa kai kele wa o mai le fixe fulu ko zango no so po yeti ma ko kalo le ku ko abo pa ko le konye skele mo lo so fu wa que fai con le kale si lo en lo ai la linga que foi de foi pede ko el mauya lo sunga wa de lo mal malo si ya que wa que fai que pale ai nga linga que le kale si mo ka en lo ai con le kale si ya fa mang nyana na wa ku ya ila pa ga le nyo se yuri pidi ya fa pe foia toia piri ya maleile o mangalo piri ya maleile o lo kwestan o chase piri ya o fa manganga ba kunye New Zealand among ke lava le kwelo was fa ngau munya stele mo lo so fua i ka ko ye po kiri simasi le ba munya kiri simasi ka ko ye fa manganga ba kunye ya ka ya si mai di New Zealand Paftai me kaya si alo fatu manuia male ainga. Ya paftai la. Paso foia. Les for minuto Natale o nei tula valu. Tale valu fatasi mai tina mo se fa poponga bulbulo le tanto por kalame. Ole pray for you tina ngawang o ka nice loka fa. Papa ai po manu mai nani. Awa ole awa ni ile matamu. Wale ai se joila natila. Le lupe se ie fa amanu sila. Kirisi masile uwa mataina. Wale ese ose benina. Kirisi ano umaya fa amanu.
mai ua whaamalo. E ala nai whaafifianga le Kirisimasi mō tātou le nei whoi vaenga le afia. E ko ia lo ma le lau i le whaaloaloa nei tina i le sei whoi lea mō peo na tō wa ai mai ai. Ia masalo se aute. Ioi. O le aute o whaisi lewa ka ke le koe wa ai se aute. Ioi. O la upala aula iei ele o iei se aute. Ne whoi ngā wala inga kau ngalo aku le aute. Ia wa mo fai fo isi liva wa so li ko. Ha le na o mai ne tina. Ma kongi mai lo le sei. Ai ona le tau lunga le mato por kala ia fiafi. Ia wa ma wela sei. Ia le kau ku ia ku le sei ro kala lo fo po fele ku le sei. Ia we kailo ye so si la fia ai pe wa kau isi la kiki mai le sipili o Kirisimas mo le nei tau sanga wa ka va ai pe wa kau fa le pisi le ka ko la lo langi ngei i le tulanga o Kirisimas ya ai amu io pe fa pe ngai lo Kirisimas i lo fale e o taimi foi nei te le na ngai mai ina ia tatu ainga ya mamaua le feilo inga ma felo CPI le fai ungo nei tau sanga ia matulanga pi o nei ai ia mafutanga nei ainga nisi foi o nei fa moimoenga pe o reunion ia ma fa lave pe o nei ai fa poiponga o so fa nau ia ma nisi o vaenga pe o nei fa ingo ni tanga o nisi o mai o nisi o atu o i Australia ia e o i Samoa ia ma nisi atu no o nei la langi i o fa penau na e fu te fai malangai se furu fa minuto Natale o le tula e valu o le taina le valu la o se atu mone tatu fa silsilanga fala wo tele ia o Natale o valu le tatu por kalame pe no masani le tutua na tina fatalo fantu se uso ya lavena nai io e manuire Kirisimas ma te sanga fa uso ia mu io e wo kelenga o me alo fai ku pukio la ka vale lo Pisi solo ala i me alo foi corcavan. Ano va tu lave of tel fantasy mai tastiva. Le mafuta mai campo ia se talia man wir Kirisimas tas ia mo e ma seu ainga ele nei foi vanga la fiafi. O nei tatu fasil silanga le utanu mai. Ete malanga i Samoa ia Sofia. Awa ete aluma avele Michela. Pui e pele ia oe matopi tonu mai fa mai matautia. E ala i le wha mautino le whai o tui puipuia, ai ete le malanga, maalu maave lau pepatui. A siasia nei le info.health.nz ia mapuksau vaccine pe tala noane i se fale tala vai e latalatane ia te oe, ia e whai e sau a tui, ia o le misela oe ma le whanau, ia ai ete le malanga i Samoa. Awane ngalo sau lo mingo le tusio songa, Fatasi ai male lolominga
o le vao filifili mo sau mea lofa no kirisimasi e mawai whaalupenga o Samoa i sisifo tutuila ma manua o nisio tāna tu o Samoa o ala ngā upo le mata whaioia le matai le whaingon whaalavilave e peo le whaapoiponga ma liwa le o singo a inga fe sila whainga o paolo si i whaaloalo whaalangingo le kalesia ma le telo le ngangana whaalolonga. Fitus fulu tālalo na tau na le ofisa lava o le Radio Samoa i le tolu pātolu ono Hopewell Avenue i Manukau e te mawai. Mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua tasi lima i watolu. Lua no lua tasi lima i watolu pe tanga iane i le shop Radio Samoa.co.nz te whaima Iesau Oka. Ia manuia Christmasi mai le pulenga ma le au whengaluenga a le Radio Samoa. Ua langolangoina le nei wha moe moe e le o teintes telefoni le o iwa lua fitu fitu lua lua tolu tolu le lei mafutanga avau mo taulanga soifua whaapea alo ma whanau ale matanga luenga me tutisi i avau o loo i ni usila nei e vala wantu ma le whaaloalo i lo taupa ia ma lo o tau mamalu o le afa tenu ina lava le tātou whaata singa i le aso toa na i o le vai aso nei luas fulu masina sfulu ma le lua o lua limo le aso le atai au whaia le le hora le kale sia me tutisi manukau lima sfulu ma le wha Trevor Hoskin Drive i Riwi i le town se fulu le tai au Morisi whaamatalanga whaafso tai le telefonu le oiva lua no lua tasi ono tasi tasi whaamanatu atu i mea wa uma o na tātou tala noina tātou whiro i eile nāso tupoina i le alofa ma le anga le leio le tua. Ma le whaalono lava, Reverend Ngatai Masau, Reverend Whalefa Mae, Reverend Samuelu Amosalene, o loo sainia le tātou whaasila silanga lena. I le awa ma le whanau tele te tawai e whaasila sila tuai, i alo matama whanau le neinu o vaie e sa whata e whapea. O le awhaia le tātou maftanga whai o le netau sanga i le aso tua na i lusfuru te sebalu o lua lima, e le itu las furu ma le lua i la wauli. Whaia lea i le lawa anu tui ma ngā mau le numela wha, Leonard Place i Mangele. E vala watu ma le wha alo i alo matama whanau o sio tātou nuu, o vai e i au kilani nei. E awhi fio mai tātou fia whatasi i le wha uina, o ngā ruenga o le netau sanga. Au maina i autou a inga ma whanau tātou fia i le aso. Tālo sia le aso i a tātou au li atu. Pe atu sai ma le fina ngalo le atua. Monisi whamtalanga whaman le whaaso te maile te whona le numero le olua tansi. Tansi o iwa lima lua valu. Olua tansi o iwa lima lua valu. Whaaftai lau a whono maftanga vai e au kilani o loo sainia le whaasila silanga lena. Lewa tula bale tātou taimi le wati le toa iwa minuto na tāle le valu. Tue tasi lau whaasilisilanga leo te vai e toa i lau masini o le iai. Lewa whai lau tonu langa o te vai e tue whaisi umi o le whaasilisilanga. E tele foi nai vai ngai aono o la lawina muamua. Ia a ole ia luatu i lungo le ea le tātou whaasilisilanga. O leala. O le amano mai e i le tātou whaasilisilanga muli lea. Ia o le a mai ale tātou porkalame o no utango le awinatu le tātou whasilsilanga lena. Ia o ale whaafonga mai anai ainga no umana ia whianga peo na mai ale tātou whasilsilanga lea ili nei fuivanga o le fiafi. Valu minuto na tāle o le tulaiva. Fe
vai totonu olo to na oe olo ia na o tu si se la pepa Fesilia so alofa Peole Manuele fa appena orele pele Fea e te maladai Olo swafa o te tiuai E ole yuga ole lalo lagi Ta te tumau fatasi Moni lava o te lo faya te oe Moni lava o te mo o mia oe Mo oe mo au le fatu ua tu O lagona o lo ulo tonei Hotele abatu ni masei Le alo fai a fai le lei Tiu ai le asonei Misi alo la le lei Wafa apea itanei Peole Manuele fa appena oele pele O fea e te maladai Olo swafa o te tiuai E ole yuga ole lalo lagi Ole atatu mau fatasi Moni lava o te alofa ia te oe Moni lava o te mo o mia oe Mo oe mo au le fatu ua tu O lagona o lo ulo tonei O te lea vatu ni masei Le alo fai a fai le lei Tiu ai le asonei Misi alo la le lei Wafa apea itanei Wafa apea itanei Oia we e lo ta fatu e Awai e wakangi mai Tolo minuta na tale o le tula valu tina ngawang Ua wha apea ai ita nei Ioi O le ngore pese ua wha apea i kangi Hatalofa Princess Loine Mama ia to whai ono mai lauli i laiana Talofa Princess Loine Manuia Christmasi ma le tausanga fau mo oe ma siu ainga Taile fata si Mairo Peta Pele Masina So i fua manuia Fatalo fatu foi Ia tavae asiata
Valu fitu ono malo so ifo manuia tava asiata manuia le Krismasi ma le tausanga fou mo oe ma show ainga pa taile fata simai le tanto por clame ia ile nei fo vanga le afiafi ia nai musika fo ia ko ma fo fo ia la le ia yoi ma do le kai kai kausanga ia le ko ma fo fo mo wo ka ki disi yo ngai musika manga ia ngai ko fa sol sol yo ma fo fo nga ia ile kai mi au e pise sa ili sanga me alofa yoi walu wa ia ku per fa ka nga wa anga me alofa ia ai u mai lava papa ku ai fa pena ia lu alu ko fie fo ia ku ia pula lo ele me fa ia ko fa singo ia na warkeli lawa tula mari tanto temile wanti lua minuto na tan le vandu ya wa ia tu foi wa tau no mai le matou au ngalu lue nai tina ia ole matou por kala me muli le nei ole nei tau sanga ia ona tatou fa ma vai ai lea se ia ulia foi le lua ono masalo po se fai ungo Januari ia por amatango Februari ole aka ko fe ko ai manai tina mar tatou por kala me ia ai puliana o le temore te amatele tanto por kalame ile tausanga fou ia ai ole temile ni ole tanto por kalame muli le nei ole tausanga ia onga o tatala tu ai leo 99 o si facing break o 99 facina la mano longa ia mai se au mga luenga ole nei tausanga vi ia le lofo le tua ile malosi o lo foa ipea 99 yo ina tele o la tutuangia ia ma fe au mga luenga pe ona masani ai ia ele mafai lava ia ona tuua le tatou por kalame ia le ngata fo ile pasta tuloto le mafai ona tatou tuloto mispati ia pe ia le ole lava mai pasta tuloto lo fatu pasta tuloto manuia le Krismasi ma le tausanga fou mo oe ma le ainga awale si Jeremia ia alofa telefoi mo oe manuia le Krismasi ma le tausanga fou ia le ngata fo lea pasta Julia Amosa ia manuia Krismasi ma le tausanga fou mo o tau ia mai lato umalava sa auto va mai le tatou por klame ia ole tatalo mo oe ile nei fo vanga le fiafi o manatu la fa pa mo ile tatou tala ala se le tatou por klame ile tau tua naitina pe ona ile tatou por klame mulmuli ole nei fo vanga le fiafi ole tatalo mo oe usimaya le fafonga Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe O le papa e le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe O le papa e le malue lue Lo uolo maualunga o te sao ai Mai le malosi o le itamai Lo uanganga Whamanu mawhawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lo leo Malanga
elelei, elelei, oe. Malulu e mea uma moa u silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua bua pea olo lelei lelei mea uma lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te oe Sia elo leo malanga elelei elelei oe lo uanganga famanuma fafetai ole atua ole vavau na te oe sia elo leo malanga elelei elelei oe elelei elelei oe. Fatalo fatu Samoa lau fafonga angale ne fiafi amalo le soifua maua le langi mama fatalo fa pito atu yo tatu ta mama tina matutua fa malo lava le tawalo malo le tatalo ma te tali tonu ile atua o te tatalo lo save I wina fa ingata o lo ye nei fatalo fatu fo I kalesia uma ta itai o lo maua mai le polo kalami fa malo le ta wivi fa penai ainga uma o lo fatasi mai ai mai se Samoa au se talia le Pasifika ia male lalolangi ato pe a maua mai o salo me micho moile nei talo fa Samoa ia o tarusanga se yuli politi ato ma se fa poponga le tato polo kalami o le tatalo mo oi hallelujah ia Samoa ai tatu falata lata atu ile atua ila tato tatalo ia awale fio mai o le nganga pa ia e fa pena na taito olwaina I tato ile ne ia fia hallelujah yo vai lo mato watua ole pa ia Israelu male lalo langi umalava o afia fa pena I mato te matua fa atali atua ila wafio le sili ese le faola le laveai o le fa mangalo le fa malo lo o le fa fowina le malosi o le mafau loto tino maleanganga o tangata iso o se atunu amen so o se ala fanga o lo fa pena na maua mai ai la mata au nanga yo vai se a ese mea mata te fa tali ya o lo o ya te o lo mata lava fa amoe e te la vea I mai a te I mato I solinga tu la fono uma e te le fa alumaina I mato e pei o le vale ai e te fa ma lama ina ma fa ma walalo mai ia I mato ina I o mato I loa mata tau I la wafio o le amatanga o le poto o fa manianga ma le ola ele uma o lau fina ngalo I o mātou maua uma lava le ola na tinga ina ailo walo pele o Yesu Keriso.
Whetala i lau a fio, i lau au auna, chaplain sa lo me mito. Le atua mo le upu wha wina i le neia fiafi, lo mātou batua. A o mātou wha lata atu i a te oe. Ia a bea fo ilona leo le atua, o se leo e whafongaina mai so o se atunu. So o se fio anga, i oe so o se fale po so o se maota. O mafuta mai, whaaftai tele le atua e amana i ele to tele o tangata. Sa mātou tala no manisi malatou whaalia ai, ele o telefoni mai, ai o loo whaalongo mai. Ia whaaftai le atua, ele o ia i mā ua, le manu ia ai o la ua fio lea mātou te ole. Ma wala au ma mātou sa ili mā lo i ai. Angale lei fo ila o fio o ila o auna a pasta tu loto Miss Party. O le mawhaiona mātou o auna ili neia fiafi o na iei fo inisi o mawhatianga o le tino. Ai mātou te, tali tonu ina lau o fio e fo waile malosi, e fo waile loto. Aleluia, lo mātou tama, e fo waile fia, a wafoi. Wa mātou sound uni atu nei i le tausanga fo. Amene. I oe mawai atu le tausanga tuai. Ia, whapenana maua se tausanga fo, e whaafowina ai fo i manatu. Whaafowina ai maftanga. Whaafowina ai le fia lava i ate oe. Ia olo mātou malo, si lea. So wafa manu malo is geri soanga le leifo ia sausi ufanua. I le tala ina ma le whaasoso ina la mātou por kalamele ni yofiafi. A le afa penana tātou whaalongolongo. Le atunu upele ea Samoa. I atunu mamau mātunu o lata mai. I le fonga ina o la wafionga pa ia. I oe i le neia fiafi. E lau au auna. I le suwafa manu male iskariso ang le ya ane malui. La lata pua inga malu. I oe sunga i whawhenga inga le li ipule. Maneta maita ipule o le neia la leo. Ai mai se fo yo ilato uma oe o lo tapua ia mai. Ali imata mai tai faifi au o lo ngalu lue ai le nei ala le o lo mātou butua. Ia mai se fo yo ali imata mai tai whaasala lau. I tau tonu o le radio Samoa. Iova ia maua lunga le vi inga o lau o fio. Nei maso umalava se o le whabavau lava. Amene. Amene. Malo sanga. O sa tātou wha malo si le neia fiafi. O le a maua mai le salamo e whaase furu ma le ono. O se salamo o lawi loa. O le atua o lo tātou malu ia ma lo tātou malo si. E whai o ia ma fisoa soani sili puapua ngā. Amene. O le mea lea tātou te le fefefe ai. Pe a whaalili uina le lalolangi. Amen. Ma lulu uina maunga i totonu o le sami. Pe a ta alili ma sou o na sua sami. Ma whaanga te ina ai maunga i lona mawalunga. Praise God. O le vai tafe e whaafia o na mga vai le aia le atua. O le mea pa ia. O iaia fio anga o le siri ese. Amen. O lo i te tonu ia te ia le atua. E le whaanga e tia lava ia. E so ani le atua ia te ia. I le vaveao. Sa o mawhau lava i le upu leo o le manatua. Asanga. Amen. O le manatua. O le manatua. I le upu whaapalangi o le reflect e tō mānatu. O le manatua. O le atua o le tātou malu. O mawhau ale ia i le mea le whai mai o le atua. O le tātou malu ma le tātou malusi. O le tātou whesoso ani siri. O mawhau lea. E manatua taimi ua te a sa talo ai. Sa tali mai ai le atua whapena uma ia tātou. Tātou toi tō mānatu. Ile nei fiafi nai minute o le polo kalame. I taimi na e ta talo ai. A e ilua na tali mai le atua. Taimi na e ta talo ai. Ma e ta sanga ta talo. Ma e sanga ta talo lava. Na tali lava le atua ia na alana. Na tali mai ai. A tonu uni taimi fo isa whaafea ngai. Tātou mani whaafita uli mātu ia. Oni mea sa mautu na malepe lepe. Tu lou. Oni taimi o le mautonu. Ele i loa po o fea e mapu iai. Ona e tatalo lea. Ona mātou tatalo lea. Tali mai lea tua. Ona ia wha ai loa mai lea i se awala.
e fesoaso ani mo i tātou. O ni mea na whai ele atua, e le na o na tātou manatua. E ui ngā mata ua ia mea. A wā o whaamaonianga ia, o le proof, o le atua na tali mai i tālo sanga, i taimi ua tea. O le atua lava le nā, o lo o ia i tātou, i le taimi nei. Ai o te fia whaatawa ina, le foi upu e 5 le fai mai o lo o i tonu ia te ia le atua. E le whaanga e tia lava ia. E fe soa soani le atua ia te ia i le vaveao. Fai mai o taimi sa oso whai ai, ea sanga. O taimi sa oso whai ai, ia fili o tangata Israelu, ma taimi o tāvita. O le vaveao lava. O le vaveao lava e oso whai ai. Ia ona tātou tō mānatu lea, i la tātou wala mai le tae au. E iei le tae au e ala mai o lai mālosi. E iei le tae au na alu le po o ta wivi, po ani whai ngatā, ti ngā, po le tino. Ia po ni mea fo i o whaalawe vea ai, a inga ma mea whapena. O le mea moni ai ngā oile, e ngā oia le moe, o po whau le whapena. E vai, ia o le vai ngā luenga, e lava, e te whaalongo atu, e te nofua e whapea le e vave lava, lo toe fia ta oto, e toe moe. Wa ngalo, wa o nei le taimi, wa ngalo ia te oe, na e fina wai le tatalo mo se fesoasoani. O lea e te mana o mia le malosi, o lea te mana o mia le tūlai, e te tūlai e whai o fe au. O lea wa sili, wa malo le fia moe. Ia ona e toe ta oto atu le il moenga. Ai fesoas, whai mai e fesoasoani le atua ia te o ele tae au. O lona winga, o ta mawhau a ta ule vaveao o umale puongi sā, ia ua saule malama o lau tau mawhai vai, e whaapea la. O le vaveao, mana tua, o la ilo le leia ele ti apolo, tātou taupea le ti apolo e le whaasili ina ia e taupea. La ilo le leina ele ti apolo, o la vai, o le taimi tonu a lea, ia toi ta oto ilalo, le musunga, toi ta oto ilalo, nai te fia moe, tu ia le ngā luenga ia oe te alu e, o le mea le nei o le mawhau, o le pao ia e se le malos. A whai mai lo, e pule mai lo mawhau ia te oe. E whai ia malo. Pe o le winga le nā o la utala ai o le neia fiafi. A le neia fiafi. Koe ima koe ki ako. A le neia fiafi Tātou manatua, ngā luenga, tātou wawa ai ngā luenga le atua. O lena, o le mamea nei e tau mai le nei salamo, o le whaatafu na ia, vai mai nana whaatafu na ina, o le atu ia sanga i se taimi. Na whaatafu na ina le lalolangi. E o i tulu inga o le lalolangi, vai mai ma te ngā uia au whana ma vavai le tau. E susunu fo i kariota i le afi, o le winga lala utala. O le malosi le nao le atua. O le matautia le nao le atua. E tau wai, e le tau le atua, sorry. O malosi le nao le atua. I le tangata malona fei e fia poto atu i lona, i le malosi o le atua. A le fai mai e le fai salamo. So ia. Fai mai so ia. File mu. I au tau i loa. O au lava. O lona winga. File mu sau. File mu file mu sanga. File mu awete sona ngā o ia. E vi ia au inu ese. E vi ia au i le lalolangi. O ia te i tātou Yehova o au. O le atua o ia kopo. O le tātou paolo maualunga lea. O lona winga. Po le alava o naive vesi. O na ua umauna tau le mautonu ma le toi fo i e moe. Ma le tō mānatu. Le tae ao ma le tae ao e pei e loa mai ai ali te apolo le taimi oso mai ai. Le winga le nana utala, a leo le afa pasi ya sanga, e faisi nana tama itala, i ona tatala lo leo tatou laina. Kou sanga. Hallelujah. O leo te babai atu pe tau fai matau oso ma le tatou laina. Hallelujah. Ia le lau maka ia. Matua i oso mai. Hallelujah. I oi. A mai o le atua o lo tatou maluia. Malo tatou malosi. Amen. E makau kia. E whai mai la. E malu. Toi malosi. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Awa foi la api ala ina woso foi le vai. Yeah. Ai. Sa olele. Velo. Ia ai a paulo ngia loa. Ia wa fia foi nga lue vele le talo.
Amene. Ai mawhaile ngā luenga. Aleluia. Ia I whapena fo ile ngā luenga le atua. Amen. Li Yesu ke riso. Whai mai ole atua o lota tau maluia. Ma lota tau malosi. Ia wa foi e tatu te mana o mia la vale malosi. Yeah. Ale iso tatu malosi. I wo whainga tāfo ina whai whe au. Ai asa lo. Yoe. I ele atua. Aleluia. Taitama. Ai ole mea la lea. Elele ye ilo tātou atua. Wha mai ole atua o lo tātou malosi ia. O lo tātou maluia. Malo tātou malosi. Malo tātou malosi. E whai anga luenga ai te I lo wa vevela te lele la. E te mana o mia la le paolo. Yeah, that's so good. Ina ia maua ele malu. Yeah. Uma foi lana foi sa vilingia mai wa. Maua le malu. Ia wa toi maua foi le toi fial. Watu foi. Ia e toi mata foi ona toi ngalue. Whai mai e whai o ia ma fesoa soani sili o talatus pa ia. Aleluia. E whai o ia ma fesoa soani. Yeah. Ai ole fesoa soani le ta ua I Elena o se fesoa soani. Ai whai mai ole fesoa soani sili. Amen. Aleluia. Mai ole fesoa soani sili. Aleluia. Ai baba aila I ai matoi sila I fo iai. Whai mai I pua ngā. Amen. O aila se tasi o puanga tia. Amen. Pe iaini mawhatianga I le neia fiafi. Yeah. Ia I to tele fo ila so o lo malanga atu. Yeah. Isa moa malanga atu I le atu nu malanga atu I le atu nu ona o whaalave tutupu mai ai. E mana tu ai lo loto sa mo ai. Ia le tu malo ai o le sunga o le wharitua ia malele. Le prestene o le Emanuelu. Aleluia. Ia, vai taimi la whapenei, whai mai, e whai o ia mafisosoani sili. I pua ngā. Amene. Awa pe e whio lolo uma pua ngā. Pe au o mai nei se pua ngā whapea, I to tonu o le ainga I se pele ia te utou. I se tina, I se tama, ia po se tasi o le whanau. Aleluia. Alea la, o tātou mana tua ina ia whapena, ona o atele mana o le ma whananga. Pesoa soani atu I oe wai whaafose ia. Aleluia. Ina ia o atu ia I le file mu o la ua fiole atua. O la o auna ana ia te oe tala lo mamalu. Ele uma le vai aso. O vai aso uma, ai mene vai aso uma, e whapena ai ona ia launga ina, laua fionga pa ia, ole mea lea, tātou te le fefe ai, pe a whaalili wina le lalolangi. Amene. Amene. E ele taimea lili wa ele lalolangi ai asa alome. Yoe, amene. Pai mai eli ua ai mea uma. Jesus, wow. Aleluia. Yes. Ai ole whamalosi. Yeah. Ia o e saun. O matau saun. Yeah. O tātou saun. O e whesoa soani le sauni ngā lo ainga. Jesus. O tātou whesoa soani I le sauni ngā nai a tātou whanau. Yeah. Aleluia. Ona ole vai taule nei. E tātou te whaalata lata atua I a tātou whanau ina I o lātou langona ina. Le mana maleanga le lei o le alofa o le atua. Awa au noma lea. E whaiva vale lavalo tātou wha a moe. Aleluia. Ia, pamanuia mai le atua e lau whaafunga anga tua wha Yesu. Amene. Amene, malo sanga. Whatau la whātu I le wale leina, sau noa mai? Sai fua maruia, marelangi mama ia rua fionga I whatua. Talofa. Ia, talofa lama. Talofa. Alo sai fua maruia. Ia o Paulo le ilunga le telefoni. Talofa Paulo. Ia sa o milia tu mai a sorente aneire. Tātou mafutanga. O le whaalua na uhi atu. Malo la Yoe. O le amatele mare whaaloalo. E mamole atu ele nganga whaatai tele lava. E matarsanga I soto rua sa tinati whamanolonga. Amen. Ia ua. Ia lava ngaruenga mamana o le atua. Lobi e Iova. Ia le atua Paulo malo le tatalo. E whapusia ele I atu. O le iaua. Amen.
Amen. Ya. Me se foi sia ma fa na yo le ina tu le mana onga ya e mana ya lava. Ya. Talo mo. Tua. Yo le si mana onga ta fa mo le lava lu fionga o sia ma fa na. Yo le malanga tu le lo Wellington ia fa malanga le la lo ma sa no ya o mo ma ya o. La drive. Wala tu ta. Amen. Ya. Le wa no to man ya. Alor famun mole tarsanga mola tu yele tua miolo la tu na fa mau tu o onore asofa na o sitasi foi fana ia au ye la tu famun mole ye no ye talo o la tu o wa o sa so mo mole o sia ma fana o kalofa lai mana o ma fa tu lo ita talo haleluya ya ma fa na o me ko le matu o ai ngo mo lo la tu malanga lo male ai ya la pa sia ma fa na o fa mon mo ya e sia matu e kale sia to fa mon mo le lava do fiom ya alo sia matu e kale sia malu sia te ya si foi o ia fa malu sia te lo la ta po ya amen thank you Lord vai ai sia lava fa longo atu fa so malu sa no nga mata ngo ai pia le famia ngale tu se mana onga le pina mane a tele pa alu yo ma fatua fa mole lava palo lava paulo fa fetai fa mai le fionga le tolo nga ngai se ale me e fa no ai ele o e paulo au le fa salamo ma e atua tu vale ai te tonu ya te au ia e fa moe ile atua awa o te vivi ia te ia o le salamo e whālua whai upe lima. Ia e wha moe ile atua. A wā o te vivi i a te ia. Tātou wō ile atua. Iova aulo mātou ta masi i atu paulo. Si ana whānau le whale tua i a malele. Vi ia la ua fia ua wa aia. Ua wa aia. Sulu le tino ua wa aia atu le atua e. Ua te lele suinga o lau wha malolonga le atua e. Ai mātou te talitonu le atua. E le i o ia le atua e i le siri atu o lo manao ia ili tangata ai mātou te iloa ta mā o la ua fio te whaasoa o si mea nei ma si mea atae au a tonu o le a avea fo ili nei taimi a mam o lo ta oto o lo maua fo i malana malo lo a o lo whaia lona a o lo o atu ta va ia le atu pe o le treat whaafetaita mā o le treat le a mam pe a whai se situ e ta oto ai va ia i tangata le atu wai whaafetai vi ia la ua fio whaafetai mo paulo whaafetai mo le tāpua inga le a inga talo whai si ana whanau whato ao atu lava le aini i ta avale o le awala le atu wai le tua si atu o le anganga leo le matua pe atu whanau i o lātou lima. Le atua pa i atu pa i ane pa i fo malutia i lātou po o whea o la atou nuu a tau nuu. O le wha moe o iai o le aso whanau. Le atua ia ilonga le whanau a paulo. Ia ilonga le whanau a paulo i te tono o le nei a inga le atua. I le fia wa atou nu whato awhetau i lea pe a manisi o le lātou a inga. Le tuai ia se fe alo faninga ia tupuni me yo lato loto yo lato lo e se fo ile nei taimi e se fo ile nei malanga talo fa ya ted ai fo ilava o fa tali mai se telefoni ya tuta ma fa fetai te fa file muina le matua tatalo fa fetai te fa so ina le atua e te fa so ya ina ya te ia le atua le lava ola na ono sa ile tele o me o lo tupu mai nei isi ona a inga ia e fa pena fo ile atuai ila na e kale si o lo vala au mai ai ia malona a inga atoa e te sila fia mea uma ia i lato ile e kale si le atua le ise me lilo le atua o le whaatasi atu tangata ua amata neo na pale mai o le ao atu le kirisimasi ma le tausanga fou e whaamanatu le atua e ia o ngā tonu la ua fio le atua e lo vi inga malo mamalu le atua e ta pena paulo po le aso na sao i le aso le atua po le whaamalosi po le whaatalofa le atua e o mea uma ia e whai ile maota le atua e mātou te tatalo whaatasi atu le atua e manu ia le susunga le li taitai le whaletua le nofo alo ia o e whai tofi uma ia i totonu o lana e kālesia le atua e pa ia ne maua le malo si fau le atua e ma le tuwhaina o laua fionga mai lunga le pule laa le atua
ia mana ua fionga le atua. O vi inga le atua e. Ia siri lea, ma si iatu ilunga. Ai mātou ti tatalo mo paulo le atua. Whaatama a inga ina ia. Le atua ia ua fionga. Taimi o lo faita wai, taimi o lo tatalo ai le atua. Whaailoa ke riso ia te ia. Whaailoa whaalau tele le visiona mo siona a inga. A wale nei tau sanga ua o mai iai. O anisi mea ile ita ua le atua, o le atua pule te tele. Ia whaapea ona e whaapopo atu. Ile suafa o ke riso. Amene ma amene. Paulo. Ia, lewa, te ilangi ile. Apolo ma le whaasangi sa ita itunga ia. Talo lava ma le loto, ma walalo. E tua pule te tele. Da feifo na whaamanianga ia whaapenao na ia ipea whaamanianga ia ua fionga wharitua. Maisire dua pokalame silio na taua mamata mo fie le whaalongolongo atu. E te lua lo te talo lava mo se tasi au ilato malava. Le maua le whaamalolonga ia le talo. Le tua ia whaapenao na whaatungu atu le lua utu. Amen. Thank you, Lord. Ponga sau noa male mana, ia alu male mana alua sau noanga. Wani nganga mo le tua malona malo. Amen. Tua le sunga ia sau o lo tutu. Tai lava. Nga ina peo ia mawalo na fina ngalo. Wali tau tua ino le atinu. Ia se taimi foi. Ia tu wale maftanga manga ia tu. Ia sau ina le mano le toto Yesu Keriso i whatau ina maota malawa ta poi mai ai. Ia foi. Inga ile tua tu le nganga whapai tele lava. Male nganga walo. Tai Paulo. Foi manuia. Soifua manuia le Kirisimas. Ia whapena foi whamanuia po Kirisimas ia o tua malo le maftanga. Ia, tai lava Paulo soifua ia. Ia, o sana whaatalo whaatu le tatu wala aulu mo le laina. Talofa. Talofa ulungia. Soifua manguia ia o rua kinga. Aleluia. Kopoi. Ia o le wala au atu lava e. Manaonga matangi lava. Le kino wae o tua o mata o tau au. Ia ene ngata i leo si tua fine ia ake i le whalima. Ia whapena fo isi a whanau ia talaga. Turn ia o murianga epi. Monica o question ia marelau kere o whanau me o lo ono no whai ia ai mase fo i malolonga o a onga i le neiwa i tau o le tausana ia whapena fo ia nai whanau i me o lo ono no whai le ta ua la tau swapo o i to tere ia o le talatu rea wha mole mole sana ma Amen. Alome. Malola. Lungia. Ia. Ia wa o ta fualo swafa. Ona ele le taltonua. Ata to atu lumole atu yo fa pena na tato ta o tato o lo swafa ia mama to wingoa a e lungia. Ia. Ia wa fa metala al tuspa ia. O le vai tafe whaafia i ona mga vai. I le a aia le atua. O le mea pa ia. O iaia fio anga o le sili ese. O i loo to tonu ia te ia le atua. O le whaanga e tia la vaia. E feso soani le atua ia te ia. I le vabe au. O le vabe ia le feso soani ia le atua. Fai mai ua vava onu ese ua whaanga e tia malo. Ua tule mai lona si ufonga. Ua liu sua vai lea o le lalolani. O le fai lona ia i. E o lava i le mai a fai a liu sua vai mea umar lalolani. O mai mapopua ngā mawhainga tā. Aleluia. Ia, eli liu ese ina lo tātou watua. Ile suafa manu malo Yesu Keriso talitonu maya o tautala atu. Aleluia. Ile suafa Yesu Keriso. Tama o te tautalangi aile mana lo whamalolonga ile tino lo watari. Amene.
Tama e puna i fo ilo na papa atua. Suafa manu malo Yesu Keristo o ele leia ila na baai. Hallelujah. Lo matau tamapa ia e ese me whainga tā ia te oi. O oena e fausia le tangata. Na e au maia uma ia i mea uma ona o lo fina ngalo e te sila fia e au ngā lea mo lau tangata na whai. Whai mai le tala ala usio e o lava ina mātutua ai fua mai pe lava. Lo mātou tamapa iai e mātou te tuina atua i le suafa manu malo Yesu Keristo whatau nu ule mana o lo upu e fua mai. E fua mai le la au lea. O le la au o lau whatua hana e whai. Lo atali i le suafa manu malo o Yesu Keristo le atua. E elo na whanau nau ta inga mo lana whanau. Ina ia tu ina atu ia te oe. Hallelujah. Awa au noa ma oe. Ele ai se mea mātou te mawhai e whai vale lava lo mātou wha mo oe. O lona tatanunga lea malona whaatou tuanga. Wa mawai atu le tina sa whai mai ele nei tofi o le valvala au mai. Hallelujah. Hallelujah. Wa whaawa wina e ia. Le atua le tofi le nei ona e ai lona langona. E manuia le whanau. E manuia ia. E manuia ona ainga. Pe a bala a watu ia te oe le atua. Wa o oe o le atua o ainga. Hallelujah. O le atua o whamanianga. O le atua o whamalolonga. Amen. Hallelujah. O le atua e feso soani, o le atua foi. Fai mai, na te le tu lafua. Ina lava so se tasi. E alu atu ia te ia. Papitai ai le o ose tu tu lafua. Tama wa mātou iloa. E te le tu lafua. Ina au mea na whai. Lau tangata na whai. E peo na mātou vava ai ile neila lo langi I mātua ma whanau. E lātou te le tu lafua. Ina lātou whanau. Ia o ole atua siri siri. O ole tama boto ma le mawalunga lava. Tama ua mātou whaalango lango atu suwafa manu malo Yesu Keristo. O e mawale swinga fau. Hallelujah. I o ele malosi fau, fia fau, wola fau, manatu fau. Hallelujah. E te talo ina fo ina ia whapeona. Ia ilau whaamawhanwhananga whafia elona loto. Awa o le loto ma fatia le atua wa whapena ona whaavaiva ia lona tino. Hallelujah. Ai batu le loto fia wa le loto fia o le vaila awa o ngale. Ia tu atu ia te ia le whamoe. Sa ili atu ina ia o atu le mea wa watu ia le tina pei o lona whamoe whai e bea. Ile afi ma le afi. A o soifu ai o ia ele nei o langa. Oh, glory to God. Hallelujah, Lord Jesus. O le tatalo le atama. E ala ilo suafa Yesu. Amen. Amen. Ulungia. Ua whamalo whaptai ia o ruipotua. Amen. Ia alofangia ele tua le ne yasa. O kura hambarara. O wape o rua le manuia ma le malo si tino siri la le angang. Ai mai se fo I le taimi o le atua. Hallelujah. Pui rungo awala. Tailava. Pena o na maua I pe o rua le manuia. E ala I le niwa yaso o le tatou pongo talo. Ia fa pena po whanongolongo atu whalitua ia tuloto ai o maua po inisi ngā te o le tino. Tuloto, le pangia e le tua. Maua pe oe le tua fine le manuia ma le malo si le tino. Siri la le anganga ma le māpau. Awatu ai ma fa manuianga I le krisimati nei te o tātou le toi peirai. Le nāwa iatu. Mori atu ai le manuianga ia o rua lome ma. Tālu sanga ia maua pele. Krisimasi se taimi o le nāwa iaso. Ma se tau sanga fau e tomu I fa manuianga. Ia o le talatu rea le toina manuiga. Avale asiapi, toi fua ia. Manuia le kirisimasi ma tau sanga fau lungia alof tele atu. Toi fua ia. Soifua. Hallelujah. Tolu fitu ta silima iwa tolu wala au mai. Au la ole ia wano I o la faisi. Ta talo mamita I ta laina asa. Yes.
o le tatalo le neo la ufaya e fai le wasa tatou ko to lo fa talo fa tu le wele leina sa no mai talo fa sanga malome talo fa tonina malo lava fa malo si tatou ma tanga talo le piasi sai foi mo le fa malo si amen tama ya sai amo tal sanga mo le fo na vai no mai atu mo tina sia fa nau me sena o ainga ia me se fo sia we kale sia sia tomato ina man no falo ia ai o mana o masania le fanga luina la sia tomato ina man no falo e uila wana matuolo no soi fuel ngalu ia o foi na pelo no soi fuel o na tau fuel sina ngalu le tua ia me se sia we kale sia to umalava na ia ina tai tasia me stama tina ma tua se yo na ia no mafana ia manuia la basau ia tu ki visi masi ne tau sanga ia me se na ia o malava to se tu la la sa mo ai me se la to fu to no ne tu ia ai me se o tina sia fana sai to do na ia la to fana to ia fu ni se fana u pro fi ngai mo se au ngalu ngal nei po thank you Lord ia la vale sua te la tu ina se ta silfana o sa fa to te mai tu ngal nei ona ia le tu mo ni ala u fa so sol manuia ia me se la tu uma o lo ia so no mo ngate ia me se fale na itanga sama tu fa ma ia na fana me se foi se o khale si o lo ia la tu to no mo ta malawa mai tu ngal nei ona e tu ina tia ti o lo te ina tato fo talo fa mole la palo tonina mai se tato maftanga talo ia mene tonina ma si fia ma sta sa fo man ia ile tu ia ole telo no atule ia te o le nganga fa tai mo ya manua tai tama tai tonina fai mai le fio ngale tua ia te ia ole na te mafai o na fai o me uma e fa siri lava i mea tātou te ole atu ai ma mafau iai e tusa ma le mana o lo matuanga lua i tutonu ia te tātou ia te ia le vi inga i le e kālesia ona o keriso Yesu i au ngā tupulanga uma e whaavavau lava amen i o vau aulo mātou ta maa whawhetai mo tō nina whawhetai mo lona soifua tautua le tatalo whaafetai le maanga whangafa ma le alofa atu, alofa ane, alofa ifo le atu ai, mātou te tatalo ai, matu watu ana manao e whaipea, le tama ia whaamalua ma le ainga le atua, mātou te tatalo i nei taimi wa matua le soifua, mātou te tatalo i lo alofa tu noa le atua ai, e ti wai le aso ma le aso, pe ti ngā le tino le atua ai, pe po ani whalongona o tangata mātutua, ta mama to te tatalo ye lo file mu ya te ia fa afetai o lo tautua ina ia o lo o yai ye alo lo fa ya te ia le tu wai te talo mo lana e kalesia ta mama tina matutua au e u mai fai tofi to tonu le nei e kalesia ta ma wa e si la fia le tu wai e lo loto lava te talo o tu watu mo le kalesia fa ya tu pa ya ne ai mai se lava le susunga le fa afenga inga ma le faletua ma le ainga le atua i le manuia le atua lau whaapulo wina i lātou i lo walofa le atua alofa ngia o taimi whaapenei le atua i le tautua le ekalesia te talo mo au talavou te talo mo tupulanga tuputupuae o a uma ministry si to tonu o lana ekalesia i te talo le atua pa i atu pa i ane pa ifo le atua a tonu wa aianga i le kirisimasi a tonu e mawaini malolonga whaafetai mo le tautua le atua ai sidi ai le mātou si atu le atua o lo lātou soifua i le taimi o le a malolo ai le atua pa i atu pa i ane pa ifo ia i le saonga le mu pe malanga atu pe o ese atu maainga mātou te tatalo ia o malo file mu ia whaapulo ai whaofu ai i lātou le atu ai i le suafa o ke risu si ana whanau maona ainga malava e tau i ato nina tama e le tu ua le mana o le tangata leanga o le tangata ua masani yes asia si atu pa iatu le atu ai i pio se mea o lo iai i lātou New Zealand nei Samoa i ai maite au atunu umamau ia tama o ani si mea na amaila na tatalo mātou te tatalo tama ia whaapea ona e whaau popo atu
ona o ke rise o lo mātou wali. Amene ma amene. Aleluia. Manuia tō nina. Le rawa le tari mai fo i le mana o ngā tui nā atu. I alo whangele atua. Whapopo pele mauitele i ati o lua. A walawa nei mawhtanga o whianga i ai. Kaitasi. Ai manuia tele ngā luenga manuia kilisi masima tau tangpo te utato le tau. Merry Christmas to Nina and family. Ia foi tu loto. Ia. Ia lo pate foi leo tu le foi nei po. Ia pato paso i fua manuia la diati. Valo fai. Faso i fua tu lo to Nina. Aleluia. Ia. Ia fatalo fatu tatu la. Valo le laina. Amen. Fakaro fa ku mal fa lo. Valo le au. O ka fa pera a kamisi por kala. Aua. Le au mo le roi. La au mo le lima le roi ia. Mo le roi. Ia. Ko el fu la maleva ya. Ole tato vai aso muli nei ona faile se malo longa tato fitau i tau sanga fo. Ai fe vai ai te talo wai loa. O me anga wo kwai. Sa ia i foi mesa ko ngi ai fa pe ka i ka o uma la so le ia fa kai mo wa ma ia o rua fionga i fa ko ia o manga onga ma sangi lava se va nga ia ngai ka mam ki nga ma o ma o ki ngol ngi ai nga o lokal sanga mai ku nga ku i la o ngol ka ko fon ka kalo ia o ka mam ko ia ke le ka ra nui o fa ka o koria o le fo ngo ka o mo ke mai ko o le ko e fai in confiki ya le o confiki le o fa ali ne manga nga do nga pa ya le ko praise God o mo o so fu ala o le hallelujah ya vi ya mo vi ya yesu oh father you are faithful ya fa per ki nga ma ko ai ngo shu ko lo i la ri sa mo lo mo ko wa o lo ka o mai o le fa le ma ya alo fongia de ko ya ko lu lo ngalo finga ngalo ko fa fo siele malo si kai mi la kama ya e fa pe fo ya si ko finge se do wanti lo lo rin konge ngo ya li fa fo mari chak mal fa ngau ya ele nga kai leo ki nga ma ko ya mela ko ngio puliki Graylin ya ai mai se fo si ko finge ho ele sa ke va so ngol por kala me chamo yo le wo ngi o la ufa kasi da loi ngi songi msiang fa ngau ngi vai timo ka kau ki masi ya Juliana ia yo le wo ngi msiang ka makengi o ngi ka le ngo ya o mai fu e fi ga so mal fa ngau le va ngau la va amen ya ai nga ka ile yo ko mo shama ko pu ya ma o ki nga fo yo afia ma o ki ngo ma fo ka ma ya fa pe fo ingi se o le fangau ya ma ko akari ni o li roi ai o va le ki o kamala wa lo pa ki nge o ma fa oi sole no o me ali ki no ali o fa o ava ko ngale ra ni ya ri ko mo ri mai ali roi ya spoil ya de ma lo si fa fo ingo ngi ko ki o alo fa pe ya le ya lo fangia de ko e ka ma ngi ma i mang i kam fa in kar ku po al so e vai ka ya ma fa mga kwa ku ka ko kar si pe e o ma di fo fa laven ku po ma skaria ya moni ya fa mai se nga ngole ko a inga o po ma ko uso mo ko fa fingi e o fangol so fu ya on o mala fa nga ku la ya ai mai se fo si o loku si o ka le si o la Paris si wa pe ka wa ma ko Paris all right amen ya fa mo ngi si ma ko fa fi au o fi pingo si ma ko fi au ya ke le rol fa sa mo a le ke moria ko ka ko ka sa that's good yeah o ke wa fo le sa fa ye hallelujah ya ai aka ya o le mo nga yo ngi ko inga ku nga ku ka ko fon ka kalo nge fiafi ya lo fangie de ko taila ko au dia ko nga ka ke dia Christmas ka ko ya le lo fo le ko le fa ngom ba ka ko angongo mangu mo nga ba so fo pe ka ko ke dia ku Christmas lo nga lo fo lo nga amen yo mga onga yo nge ko inga ma fa lo la ko sanga amen I lau sau noanga mai le au ya
Ia, e langona e ale le alofa I lo finangalo, faalia. Amen, amen. E wilama ina e langona ina olo o iai fo ifa ingata. Ia ona o langona fo I le tino. Aleluia. Aleluia. Ia mafaale belave fo I watutupu mai. E fe mai la tala tu spaia. Paki e o lima. Amene. Amen, amen. Fe mai na patipatia o tau lima. O tau nu o malava. Ina ala langa atuia ile atua. Ile leo fia. Thank you, Jesus. Fe mai fia lava tatou ia Iova. Ona faiale e iau me e mana na o iai o tatou loto fai mai awa. E mata utia le li. Aleluia. Wa e sau no mai e iai nisi o whapina o na toi. Hafoisia mai le malo si ele atua. Ele o le mata utia e le o lo tatou li. Aleluia. Fai mai awa e mata utia le li ile sili ese. Fai mai o le tupu sili. E se le maka ukia. Ia o Yesu. Se sila foi oi. Le ia se tupu le nei lo langi e sau lo tafale. Amen, amen. Ia pe a fio atu foi I lo maota. A le tupu le o fitalai mo oe mai tatou I le nei fiafi. Aleluia. Praise the Lord. Fai mai, awae mata utia le li ile sili ese. O le tupu sili ia ile lalo langi atoa. Moni ma amene. Ele nga ko ngu. Ele nga ma ko ngu. Mai le nga o. Iyo. Amene ma amene. Hallelujah. Oe mata utia. Ai sea langa onu uma matangata uma na fai le atua. Ole ala ta ua le ole atua ila uvala au. Amen. Fai mai e faa to I laloina e ia o nuu ya te I tātou. Ma nuu ese I lalo o tātou vai. Aleluia. Fai me o nuu ese. Ke longa mea le inkupu ingu ese. Nga ukanga ke fai mea le anga alai maua mai ai. Amen, ma amen. Amen. Fai mai e fili e ia le tofi mo I tātou. O le mea e mita aia kopo. Na ia lofa iai. Amen, ma amen. Ngau mea ke mika ai mea le ufa mai le atua. Lono winga. O fa manianga. Wai le ia se mika ngi mea whangongoa. A le ufa mai tala tuspa ia fai mai. Aleluia. Fai mai e fili e ia le tofi mo I tātou. O le mea e mita aia kopo. Na ia alofa iai. Ale a mika ai ia oi. Le ala vai fai ia le alofa pe o le atua. E uia ina iai fai ngata ele iniso time. Ale olo langona ina le manu malo le atua. Aleluia. Fai mai la ia. Olo o a fioa. E le atua ma le alanga fia. Amen. Praise God. Fai mai. Olo o a fioa. E le li I ma le leo le pu. Amen. Aleluia. Aleluia. Kako whaalongolongo le matautia le upo le atua malona alofa. Aleluia fai mai. Ina pepe se atuia ele atua. Ina pepe se ia. Ina pepe se atuia ele o tātou tupu. Ina pepe se ia. Awa o le atua. O le tupu ia o le lalo langi atoa. Fai mai ina pepe se atuia. Male atamai. Te ilo e te atamai. Ele te e vili mai. Thank you, Lord. E te sila fia le atua le tātou talong tātou tāpua iai. Te iloa la oi. O le afiafi o whai ngā vi inga. Amen. O le whai unga le tausanga le nei o whai unga o whai ngā vi inga. E toi tau mai fo. O le amatanga le tausanga fo. O le amatanga o whai ngā vi inga o le atua. O na maua le I tātou le malosi. Ma le fia mai ai ova. Whai mai la ia o lo tātou wha o le tanga. Aftai lava tamai te whamania ilo wātari. Ilo na ainga o I lato uma lava o I ana tā ua mai. Ila ana te talo ile su wafa manu malo iskerisa o le tina po I o le ainga. Te malo si fau fia fau oli fau awai le lei o Yesu. E fau wai mea uma. E fau wai le ola. Amen elo mātou watua. Awa wafapea lava.
O nā lofa mai Iesu Keriso i le lalolangi. Le atua i le lalangi. Wa ia amailona atali I pele totasi. O lona fina ngalo. Ina ia faulo soifua. E te soifua ai, ma o wola ai, ma tato wola ai. Na o mea foua mea mana o le atua e mai amo I tato. Whaftai tele lava tamai ala I suafo Iesu. Amen. Amen le au malili. Ia whafkai kere. Aleluia. Ia kua parikua. Mai ka waku re a kua fo I le. Kasi no fo ka kua. Ia tūloti. Ia mwere le kua I koe se ngai po. Aleluia. Ia whaasiri siri. Alo. Ia. Ia whapea o ngā upuinga lau. Thank you, Lord. Tai lava. Ai o le laki. Ia. Ia. Tai lava. Manu ia tele le kisimas. Se lo whaanga lo whangia a lo whaaku ia ke urua maurua ainga. Tai lava. Ia mai se o le whakari mai fo o lo kāri ngā mai fo I mauka malawa. Thank you, Lord. Ia ka iala le kua e lo urua koe fo iaku I mauka malawa. I ngei kula fiafi. Amen. Ia. Amungu iaku fo isi o kua finge lea mai ka I ranu I o ako ngina o ule awak. Ia. Praise God. Muia le nina ia maua o kou uma se ki simasi fia ma te kau sang pau manguia. Pea ka kuria I longa alofa mlonga ngalei. Ia o le kala le wakuringi ko inga. Ia whamunguia le kua ia ke urua. Ia, tai lava. Tai lava whapenalo whatu ia lili male ainga. Tai lava. Whatalo whatu le wala au I leina ma lo lava le onu sai. Ia, ma lo sai fua lau le ia te olua. Halleluja. Ma lo me li... Lilaki. Lilaki. Ia, ma lo lava. Tai lava. Amen, thank you, Lord. Wa maua mai. Halleluja. Me masani lava. Tai le atua. Ia, wa maua mai lo uola ma le malo si pena o wala tue palmai lo fatu. Ia. Ia, le lava o. After wa mai pe fa manianga te mai le langi a te ne te sai api auli ia ai ole me masa ni lava e talo foi mo na ia fa nau malato fa nau fa mole mole na ia te mama to ia te filau lulu mo sole na ia la ainga ia fa nau na ia anti mai ia na ia kwen mama na ia ele mutiana mama tangi ia e lava na vala tu fia la langa ta tono lo filo e lu mole tu talo le aso ia fa tese e kale si te mama tina ma tu ma ainga ta si uma I ma tu fa nau ia na sai si au talai e fa te foi le ai ngo si to lo uso ma tu fa fine ma na ia la to ai ia ole tale vinga tu le si ata mori ba ole fa tai fo te na ia foi lo crensane ma ilo na ma fofa ia le lava ai on sa ia io na mai le ava mal fa alo na io uso pele ai fa tai mole to Amen. Glory to God. Ia le ava mal fa alo lava ia le a fa atasi le fai tau atu le fionga le atua malo le laki ai mai ole na ufa mai ona fa mai lau tala ona ua o maua lava le nai fio lolo na winga o lo nga lue lava fai mai le fionga le atua le matango fionga le atua fai mai io vai o ile langi lo walofa wa o lava ia o lo fa mauni e pei o le atu maunga o le atua la wami o tonu o le moana sau o fa masinonga io vai wa ola ia te o tangata ato mamanu le atu wai e ma eu lava lo walofa o le mea lea ua fa atua tu ai tangata i le paolo o pa au e mali lia ila ato I mea lo lolo I lo fale e te fa ainu mia ila ato I le vai tafe o au mea fa fia a wa olo o ia te o le puna o le ola o lo malama ma tau te ilo ai le malama Io va au le mātou ta ma o au fionga o te suru lea I o mātou vai. Ma le malama I o mātou wala le atua. Oka se mata utia o lo walofa le atua. E le langi e o mai I le lalolangi. Pa awhetai mo le laki le atua. Mātou te tatalo I le mana o au fionga. I le mana o upu mai au fionga. Ia pa I atu, ia pa I ane le atua. Ia lulu ina le atua. O a lava mea e taimi e popole ai le laki. Le tausinga o siona a inga o e umai. e alofa I ai le atua e pe o le lisi umina au mai. Le atua mātou te tatalo ia manatua. Le atua ia manatua pea lava pea e le laki le matautia o au fionga
ua tufa ina atu fo ile nei afiafi. E malie lona loto i mea lololo. Ia malie lona loto i mea lololo. Mea lololo le atu wae. O lona winga o mea siri atu. O mea siri atu le atu wae. I lau lao ai. Ia whaapea lea ia te ia. Le tua mātou te whaafetai i le tausi matua. Mātou te whaafetai i le tausi ainga. Mātou te whaafetai i le apa atu a apa ane. Mātou te whaafetai i le asi. O le loto ma le mawhauwhau le atua. Le aise si e misi o lona winga. O le vaiaso atoa po o le maasina atoa. Po o le tausanga atoa. E ngalue lava i le tausinga o le ainga. Amu ia. Amu ia le tama. Le atu wae o whaamanuianga le atua mo ia. Mātou te tatalo. Ia sava vali atu i ate ia le atu wae. Ia whaaupuina i ate ia. E oso ai fo i le atiri ai le atu wae. O lona nau i ate oe. Ai maise le atua. Tofi watu i ate ia. E umana ia ta umai le atu wae. Tofi lau lulu whanau le atu wae. Uso ali i maainga e ka le sia. Ta mama tina matutua. Uso matua ngane. Tua whaafine a inga atoa le atua. E uma e tau i ate ia. Mātou te tatalo le atua. Ia alu atu rau upu. Ia alu atu ma le mana le atu wae. O ai e whaavai. O ai o loo vai le talitonu i lau afio. Mātou te tatalo va ai ilunga. Va ai ilunga le atua, e tasi lava le mea sa waile so sia. O lo mātou ola nei, e mai le ai lau afio le atua, e whaafetai mo le laki malona tausi a inga. Whaamanuia i ate ia le atua a alo atu. Ia maua sana malo longa i le nei kirisimasi ma le tausanga fōu. Toe whaafou le atua i le malo si au wā. Le a inga, ia mga aluenga mo le tausanga fōu. Mātou te whaafetai atua i o ani mea ua misi le atua e. Whaamole mole, whaaupopo atu le atua. O na uke rise o mātou vala au atua i. Amene ma amene le laki. Amene. Tai tele o le whatu au tau nu masa o walatu po i le malu al mātou. I ka lesia ia whaafetai. Ave mai foi te ona sa no ina wala ve mai rau. Te talo whaafetai tele lava. Le anga le fo ma le lo fatu noa. Iwa maua mai le tato le sona le iumba. Ai sai tele lava pe ona o. Se anga ye le malu inai. I south ia le talo le male. Ia. Esa mai le langi ate o lo mo pele o la male malo si. Ia. Ata no te mo le lo fa la. Lava. Manuel ke si masi le laki male ainga. Na ia man e fota mai le langi. Ia. Kuma lai lunga ainga Christmas ma alia ta sa po. Aleluia. Le mai taimi. Ia whaafetai saifua ia. Ili. Ia. Saifua. Familia le pia tulua. Tai lava. Saifua. Alovi ia le atu sanga ia le avanoa. Lai ia le avanoa. Nai ainga puala vani me o. Hallelujah. Praise God. Ai inisia le o mawhaiona vili mai. Ia. Peia ona masani ona whailoa i fo ia. Talanona. Ia e whai mai la le tala le tuspa ia. I le iwa sifulma le tasi o le tusi o salamu. O le nofo e le mea lilo e ia i le sirisili. Ana e te nofo a pe me tele vili mai ia e whaalongolongo mai. Ia. Pai mai la tala tus pai ole no fo le merilo e le Sicilia se ma o ele Paolo le ona le malosi o malava o te fape atu ia Iova. O lo malu o ia malo o lo tua o te fa tua ia te ia awa o ia te lave ina oe. Ai le mai le ia le fai manu male fa mai o ti ai. Pa mai eu fiu fo ia te o iona apau. E te sulu fai fo i lalo ona apau. E fai alo na faa maoni mautali puni ma mea. E puina ai oe. E te le matau. I le mea matau tia i le po le fana e lele au. O le faa mai e fea lua i le pongsa. Ma le mala e whanoa i le au tia. Aleluia. Fai mai o le nofo le mea lilo e iai le sili ese. La le mea le te whapea ato i whaftai e ova. I lo wafio mai. O lo e iai i le mea nei. Fai mai e mau o ia le Paolo o le ona le malosi o malava. Whafetai. O lo o whai loma ia i tātou. O lo o e Paolo ngia i le mamalu o le alofa o le atua. Aleluia. Fai mai e mau o ia le Paolo. A o le Paolo foi.
E leo se Paolo so ona tupu fo i lele. Jesus. Fai mai ole Paolo ole atua fai mai o te whape atu ia Iova o lo malu o e ma lo olo. Wow. O ka se loloto o le pui ngā le atua. E alana de tupu matau nui ai tātou ona ele o au ia ilo whaatuatuanga i le moni lea. O le awhionga pa ia le atua po lunga le awala. Whia mena i se au whanau i le taimi le nei. Whia mena i se au tōlua i le taimi le nei. Tatalo ai. Thank you, Lord. Tatalo ai. Ia malutia o tātou whalongo le tele o whalavilawe me me tutupu mai. I lunga le awala. O tangata whasi tangata. Hallelujah. Ai te iloa oi. Praise God. A e tatalo i le atua e lawea ina. I lungo a wala lo a inga malau whanau. Mea olo o lātou iai. E whaia e le atua. Thank you, Lord. Ai sea, langa oli, le awhionga le atua mai o ia o le atua tali mana o le atua whaafufonga tatalo. Hallelujah. Praise God. E te ele a taimi whato amana tua ina wa tupur wha le renwhai mai po ila ia lea. Ia. Le kua po imalo na fina ngalo. Hallelujah. Ai leilo, ele o kalo ina ia pa i mai le mana o le fina ngalo o lofa o le atua. Hallelujah. Mai o te whaape ati a Iova, o lo o malu o ia malo olo e tama. Po fia ale mea o te ari ai pe o te ulfafo pe o te ulfale. O ea o lo o malu. Thank you, Lord. O fia mea lai o atu e ilo ua inga se o to olua ma se o whanau. O e lava o lo mato malu. E malu tia e ele taimi e toi fo i mai mata o toi feilo ai. Male manuia, aleluia, awa, o ia na te lawe ina oe ile mai lei a le fai manu male wha mai e oti ai. Tau te ilo au tau tamalo tangata e oe e la e foinga le mai lei manu. Amen. E mai lei mai manu, alona winga e fafasi mai manu. Sei tulo, e tape mai manu, aleluia. Ale la fai mai e lawe ina oe aile mai lei. Ale fai manu male fa mai e oti ai. E fa mai e le fe oti ai tangata. Ale o tala mai le fiong pa i ale atua. E la vea e ati oi fa mai e oti ai. Hallelujah. Fai mai. Awa o iana te la vea ina oi. Ai le mai le ia le fai manu male fa mai e oti ai. Te ilo oi. Po fe ale me le tātou te oi. Ai mana tua le atua. E ufi ufi. Tama, ufi atu a se o whanau. Ufi atu se o to olua. Amen. Ufi atu le mea lai ola o la tau wo i ai. Lord. Ia whaapongi sa ina mata o le fili awane pa i ai. I tangata o lo a inga. Hallelujah. Praise God. Whamai e ufi fo ia i atu oi. I ona apa au e te sulu whai fo i lalo. O ona apa au e whai alona wha maoni. Hallelujah. Kei loa oi. E whai ele wha maoni o le atua. E kele oi loa le a apa ane. A apa atu. Wha paolo ane a o le atua i lunga ia te oi. Hallelujah. Ale whai mai. E ufi fo ia ia te oi. I ona apa au. E sulu whai fo i lalo ona apa au. E whai alo na wha maoni. Ma au talipuni. Ma mea e pui na ai oi. O le lelei o le atua. A e mana tua le atua mana ngā luenga mamana. Aleluia. E le mana tua na au tupe malau tamau a inga. Aleluia. O mea nai te whaftaia i le atua. O le mea le maua. E pui oe. E le atua. Pe e mana tua i whai mai. E te le matau i le mea matau tia le pō ke longa o. Ke le ia mea makau kia le pō. Le ilonga sko inga mea makau kia le o whia luai. O nganga leanga foi. E o foi istanga taula. Wa fai foi la tō ma mea matau tia. Hallelujah. Ale fai mai. E le matau tia i le mea matau tia le pō. Ma le u fana e le au. Wa o tau sila fia. E leo se upoa. Ale au fai la unga le fia fi le upule a mai. Ma le u fana e le au. Wale koe fefe fanga. Wale koe fefe kangaka. A mi o leanga. Wa fai pupula atua mea istangata lai fe pula fi mai. Sei tu lo. A o ila. Ele fefe ai oi. Ele fefe ai au. Ele fefe ai tātou. Ai sea. E male pelepe ai le ufanga ngai. Kamu fai whana i ate oi. Aleluia. Fai mai ole wha mai e whea lua ele pongsa. Male mala e whano ai i le au te au.
Ke rongo me o wha mai. Ele I whai ele atuangi mai mo I kako. A o wha mai o mea ese kau ma whai o mai whamai. O le wha mai e whea lua I le pongi sa ma le mala e whanoa I le ate. Na o mea pongi sa mea e whea ai. E wha lave lo so I fua ma lo tātou wola. Ai o le toi wha manatu atu I atu oi. Na e te wha fonga mai. Alleluia. Praise God. Ai, e te whaafonga mai whai mai, e pā use to a whai o tawhatafa male mano I loitu tamatau. Ai le tai ane I a te oina ona wa ai o mata, e te loa te fo I le tau I o ea mi o le anga. O le mela ngai maua, pe ai whaalata lata I le atua. Ta watu umpe mai, e o mai la ia, ngā mai pā usolo I o kafkafa. Yeah. Alleluia. I le suwafa manu malo o Yesu Keriso. Amen. Amen. E malo sanga. Tolu fita si me vetero atu lai fa tau matanga ta asanga. Alleluia. Ai fa no ai ko ke lai tanga te fa mai. Fai o lai te fa longo mai vi ia le atua. A fai o lata ane lau tusi pa ia e fa pe na foi. Tātou a fai tau ina ia o te loa tau te tiakina po sa o mea ia fai tau atu lo me. Anyway, ole ata talo mo mea fai ngata ia na tutupu mai au se talia. Amen. Ole o se fa inga lea na fai ale au ale mai fea loa e pungisa. Matau tia whanua I leo te. Ka kala fo e se le fai ngata ele fai ngofie se fulu lima na maali liu. Ua maua lea li. Ole a foi. Ole a nganga tātou tatalo ole Islam. Islama le tauna. Islam. Malalatou tali tonunga. Tātou wo I le atua. Iau vai lo mātou ta mā. Mātou te si I atu au se tālia I la wafio le atua. Whaafetai ua e luluina whaavai le atua o le tangata malona talitonu I le atua. Ia e mai se fo inisi I leo talitonu I la wafio. I e kalesia I a inga kerisiano au na le atua o lo ngā lulua I au se tālia mātou te whaafetai le atua ai I le nei taimi le atua mātou te tatalo mo le fili le atua ua le kea le fili ta mā ua tūrai mai ua savali ua tau lona le talitonu ua tau o ia ai mātou te tu watu I la wafio le atua e te sila fia. Mātou te tatalo le atua e po le alava. Mātou te tatalo ia ile taimi e suia ai o lato ngangana. Ia sui le ngangana e sui ane. Mai le atua la e tapua ia sui I le atua mamana. Sui I la wafio Keriso. Sui ia Yesu le atua e. Pe a mātou whaalongo atu wale aise fefe. Ro leonona winga le atua e mātou te tatalo. Thank you for the intercessors all over the world. Thank you for he olai mo he olai ala I le tatalo mo I le tatalo le atua e ta mamatina mātutua. O e uma e o New Zealand nei le atua e. Mātou te tatalo I le whinau le atua e. E le whaingo fie le whaalongo atu le atua e. O aina o mātou te leiloa na tupu fo I le mea I New Zealand nei ai mātou te tatalo. Na a inga na a fia ina le au iutaia. Na a fia ina le atua e. Talo fai mātou te tatalo, pa I atu, pa I ane, pa I ifo, le atu wai ua awa lofa, fa mawhana whana, fa atu lai, le atu wai, fa ailoa ia I lātou, fa ailoa Keriso, malona nganga mō lātou, e ui lava ina whainga tāle mea o iai a inga. Ai mātou te tatalo ina ia, a vea lea ma mea e mausali ai, le pipi I atu I la wafio, le atu wai, fa a mauni anga le atu, whaini mōli mau, o le matautia, o le atua fai mai o le atua o tangata Israelu e alofa le atua ia I lātou. Mātou te tatalo, whawhangu le talitonu, whawhangu le anganga o le tangata Israelu a fai o lae e leo iaini tāpua inga. A tonu o taimi nei le atua, taimi nei mō lātou, le atua mātou te tatalo ia whaapea ona sausawina I lātou I le anganga o la wafio. E alofa le atua mo outou Israelu po fea o e iai au se talia, po fea o e lalo vawa ai, po fea o e talitonu ai, mātou te tatalo ina ia e to e foi I lo atua, le atua mamana, le atua mamalu, le atua fai mai e sili oe lo tangata umana ia faia, le amatanga mai o le nei o langa le atua e, o la wafio lava le atua, mātou te tatalo tuli loa ina, I lātou a inga uma le atua,
a wale file mu te talo mo au te talia o te talitonu mamata o talitonu le atua o nei mea o sa ve uai le atua e iai fo ile wi ngā a wale ina ia mautu ma ia malosi le talitonu o le tangata kerisiano e moni le fili lea mātou te tau i le lalolangi nei le atua e fa au penga ina ia ua fionga fa au penga ina le atua i le mana o le anganga pa ia le atua e le tala le leia kerisa o nā fio mai e tā lai fai mai e o ma fai soo o e fai soo fai masoo le lalolangi le atua e le na o le talia ina o keriso a o le ia o atu ma fai masoo le atua e mātou te tatalo ai malo mātou a nganga pipi i atu le atua e i kerisia no uma e mai se e o le a li liu mai ona o nei mea pita mātou te tari tonu le atua e iai le sele se lenga mo lau a fio i mea nei ona o kerisa o mātou o le atua e Amen. Hallelujah. Praise God. Ia le atua ia ale au tom fai fo e fai se isi a tātou te talo. Hallelujah. E tu e whamanatu atu foi ina i o tātou tangata. Hallelujah. Ona e te ele taimi e pei a ia iloni whaingata ia wa ngalo na vivi ia po le tele fo i o le fia ma tele le tamau ai wa ngalo nga vivi i le atua. Ai le whai mai o mai a ia tātou ala langa fia i le li. Ia tātou ala langa i le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou o atu i ona luma malevi inga. Ia tātou ala langa ia te ia i pese. Jesus. E le kau whakawengi kupe. Alleluia. Ai mai to tonu alo finangalo ma to tonu alo loto. Alleluia. E te langona ina fo ele wha unga mana le atua. Ina ua e vi atu i le atua o wa a tātou vi atu. E fio i fo le mana o le nganga pa ia. Alleluia. Whai maila ia o maia. Ina tātou ala langa fia i le li. Ia tātou ala langa fia i le papa o lo tātou o la tama. Alleluia. O le papa mautali. Ma ia tātou o atu i ona luma malevi inga. Thank you, Lord. Alleluia. Ia tātou ala langa ia te ia. I pese. A wā o le lii o le atua sili lea. O le tupu te le lava o ia. E sili. Ia tua uma lava. Ke lea kua ma mea kapua ia i kelo ka ngaka. Alleluia. Ma tele fo tangata o fia o maua tamau ainga o maua mea uma. Alleluia. Fia fo iwa manuia o ngā whanau le leia ia ngā luenga. A wane ngālu. Alleluia. O le atua o le amatanga o ia mea uma lava. Lea lefe mai ia tātou o atu iona luma. Ma le vi inga ia tātou ala langa ia te ia pese a wā o le li o le atua sili lea. O le tupu te le lava o ia e sili ia tua uma lava. O lo o ilona a ao o mea lo loto o i le lalolangi. Amen. Ia le mawhainga ka ngose se u mai se lo loko o le sami. Po se lo loto se vai. Alleluia. Lo loto fo ele fina ngalo. A o ia mea uma e au iai. Le a ao le atua. Amen. O yolo o ilona a au mea lo loto o ile lalolangi. O ona fo i maunga. E ona fo i maunga mawalulunga. E ei maunga ele mawhaiona ea. Alleluia. Ai, o le ua tātou iloa. E le se maunga e mawalunga. Ile sila whanga ia. Po le au iai o le atua. Amen. I whai mai. E ona sami. Ua whaia lava ia. Ua whaia fo ia lau ele. I ona a au. O le mea lea. E tātou te whaalo ai nei mea uma tātou whioa, e tātou te whioa e maleanganga fia maleanganga whaafitai i le atua. O le tau i tātou te whioa e lungo le lau ele a le atua. Whaafitai ai i le atua, ia wa ana ma omo nei pe sua samia, pe oso ai vai tawhea ia e whapena ana suru whai solo i tātou, ai ese leo le atua whamai. O mai ia, ia tātou wifo, ma ia tātou puno nou. Ia tātou to tutuli i luma o le li, o le na whaia i tātou. Tātou te iloa lawe mai. Tamaiti, o aina whaia auto. Alleluia. Ele whaia mai lo stamai titi ia, ke i ale waita. Alleluia. Ao lea la, o mea ia tātou wifo,
ma tātou puno no, tusa ole utai whamanatu mai fo i wale ngatai whanau iti. Au whamanatu mai fo ia i tātou, e ele tātou nunga, e toa tele a inga wa ia i ele o mwhaina whaiani ala tau lotu, i pe mwhai fo i ona, talo ele tu, ale mai o mai e tātou wifo, mai e tātou puno no, i e tātou toa tule luma o le ali i o le na whaia i tātou, a wā o lo tātou a tua lava ia, o i tātou fo i o le nuu, na ia whangaina e ia, ma le lafu ma moe alona a au. O ka se alofa o le atua. Na ia whangaina, to e leo, ma whai o lana lafu ma moe. Amen, whai mai o lana lafu ma moe o ilona a au. Praise God. E fiule atua, pe fiule nganga le atua, fiule upo le atua. E tau wha ai loa mai a i tātou, ai ei tei me ngalo ai. E ngalo ai o loo ei a ao alofa ma le anga le lei o le atua. Po o whiale mea o iai pe te alu se mea ala e ngofo se o ainga. Ma se o tolo, ma se au whanau. Ma whanau wala au whanau. Alleluia. E te talo ma o te talo ma tātou tu ina atu i le atua. E pa pēnā foi. Mo e lava, mo au lava, mo i tātou foi. Alleluia. Whai mai. Awa o lota taua tua lava ia o i tātou foi o le nuu na whanga ina ia ma le lafu ma moe o ilona au. Me o le aso nei. A tau te whaalongo ai i lona. Si ufufonga ia sa mo ai. Mana ia foi le nei aso. Wa vea ma aso ia e whapina. Ona tātou tue whaalongo atu ai i lona si ufonga mai. A whai tau te whaafonga i lona si ufonga. Au wane i whaama a o tau loto e pei ona whaia i meripa. E pei ona whaia i le aso nei mase i le vau. Na wha ono mai ai i a tea uo o tau tama. Ua la tau tofo ina o i la, ua a o i la tau. Ua i loa la unga ruenga. Pei ole mele o le fiufia i le atua. E kei luanga foi. A kangonge le o te ngia sa watali i mai fai. E kele i lua umanga o fai aku. Wa umanga i lua. Wa umanga i lua fai aku wha fia ia ke oi. A lea le upe ufa manatu mai fo ia le atua ia i tātou. A ia li lo. Pai mai a wana e wha ama a o na e wha oso mai ia te au. Ia te au o tauta ma ua la tau tofo ina. A o la tau. Ua la tau i lua. A unga haluenga. Le ai se o tātou i le longa luenga mamana ale atua. A ia. Ia ai le atua. O le alava e ngalu e ale atua mai. O lo o ngalu e le atua nei lava. O lo o ngalu e le atua nei lava. O lo o ngalu e le atua nei lava. I lo uanganga. Pai. E ngalu e lo uanganga. E ngalu e le tino. E ngalu e lo urufafu. E ngalu e lo urufale. Aleluia. I le su wapa manu malo. It's Keriso. Amen. E nei te talo ia mo fale pui ma o tanga se ngase, ta mama tina ma tutua, e o lo ia le dimension ma fau atu iai, a inga o lo tausi ma tua ia inga fa fitai mo la tu, ma tua ia inga, ia po alava nisi mea sanga e uma ia uma, whamana tu mai pa esisi, aleluia, au no ma tu ta mama tu te si iatu, e uma o lo te tonu o fale pui le atu ai ma ye matutua se ia o lava i tupulanga le atua matu te tatalo le atua e whawhetai mo chaplains, whawhetai mo leo, whawhetai mo oe o lo vaia i la atu a le tatalo sili le atua e tu watu i la wafio a o iai, a o maua panga noa o le taimi o le tangata le atua e tō mana tuai le ainga o mātua o le lumanai o alava ni se le atua e to e mawhai ona e wha mangalo pe atangi atu e mawhai ona e wha mangalo ta mātu te taritonu ai i le nā mea le atua i e wha apea ona e alofangia le atua whawhetai mo ngā luenga o lo whaia ai mātu te ilua se tae au fou le atua se tae au fou ia maua a wa a inga o lo o whaatali po ua tu ua o lo o awa noa lo lātou no foa i a inga o lo o mana o mia i lātou i te tonu
o le saufa inga matua ma le whanau le atua e. Ia e maise ni ngā ruenga ma mea uma te tau le wha amole mole ta maa. Mātou te tatalo mo maota ngase uma ai maise lava nai mea olo iai nai tangata mātutua le atua. Whaafetai mo li i matamai tai fo mai ua mātou loa le uti le atua e. Le uti o le numero o tangata whai ngā ruenga. Ai ui i lea mātou te whaafetai a le wha maoni. Ma le ngā lulue o e olo iai olo tu lai mai i le nei taimi le atua e. Pa i atu, pa i ane, pa i ifo. E ui lava le atua mātou te tatalo ia latou shifts. Ia maua le malo longa, ia maua se malo longa i le nei tau sanga fau ma le kirisimasi wa o mai. Ai toi ti mata le upenga, toi a mata, toi wha malosi a wale fo i atu i ngā ruenga whaafetai. Mātou te tatalo mo ta man matina mātutua. Olo o maua le dementia e ta mai. Mātou te iloa le se mea whai ngofia. E tu watu pea le atu wai. Mātou te tatalo ile wa ngalo mea le atu po le a lava. O la mātou whaafetai siri olo o iai le ola. Olo o iai e olo o asia siatu. O iai e olo o tausia i to tonu o a inga. Ai mātou te iloa le whai ngofie. E iai lava le taimi e o atua i le mea. Olo o maua ile la i o le rest home e maua ile fesoso ani sili le atu wai po le alava le atua pe lava o le vala auna na sau mua le afia file nei o va ai suinga o le mana o le mana o la wafio ta ma tele ma salo ai le atua o la wafio iai le o iai le soifua atua o le tangata whaafetai ta ma whaafetai mo e o lo tausi mātua i a inga i mai se lava ta talo whaapitoa mo sa moa le atua e whaafetai na i tina mata ma mātutua e ui lava ina whaingata a o le alofa ma le opongi ina le atua e mātua te whaafetai ia mātua te tatalo le atua whaamanuia ia i lātou ia i le fia le atua e whaamanuianga fo i olo au mai mātua ona o le tausinga ia e maise le iai le ataimi ma le ataimi le atua ia e pa i atu ia e pa i ane le atua wha amalo sia le alofa i te tonu o a inga wha awhetai ta ma tatalo mo le pale mia o New Zealand mo le pale mia o New Zealand ia ma le kapeneta atoa le atua io e lu ngala lo ai mātou te wha awhetai mātou te le mawhaina whaia alato ngā luenga ai mātou te tatalo le atuai i le poto tatau le poto moni poto lelei mai la wafio le atua e po le tō wha. E wha vasenga ai o lātou tiute le atua e. Wha soa ai le oa o le tupe lava le atua e. A wā le atu nuu le atua a wā e o lo fia ai a wā whanau a wā o ngā mea uma le atua e. A watu i ai le tō wha. E mātou te tatalo ia maua ni mālolonga le lei. Ia toe fo i mai ina o uma le kiris. Si masi ma le tausanga fōu. E o mai ma le mālosi ma le nau. E toi wha atumu lo lātou no foa. Ma whai o lātou tiute le atua e. Ia ona mātou te talo ai leo na ma le pale mia o Samoa. Yes, wha. Ia mātou te talo ma le pale mia o Samoa le atua e. Po whea lava o iai, po manuia. Ma ua le mālosi sāsi i ngase mai New Zealand nei le atua e. Mātou te talo le atua. Po a fo ini whaingatā. Le atua mātou te ino i le ti apolo ngutu. Maona ngutu matautia le atua e. I le suwafa o ke rite o wati ngā. Po fonga o le atu nuu e wā ai. I nei upu so o la lafo le atua e. Ta māwha mole le atua. Ngā lue ane le atua. A o iai le matua, ia ava i le matua le atua e. Ia ava i le matua o lo o tau mawhai atu i ai le atua. I nuu ma a inga. Ia i nei o mātou so ona malo a le atua. E mātou te tatalo. I le file mū le atua e manatua. Whaavae sa moa i le atua, whaavae ia te oe. Nei upu e whai whaingo fie na mātou wola e ai ne ingalo le atua e. Mātou te tatalo i le au tausi file mū le atua e. O whea o iai, ia la ngona o lātou leo le atua e. Ia whea o iai o sua, o whea o iai ni tāni elu, o whea o iai ni o sefa le atua e. E tūla i mai taimi whape nei le atua. A wale whainga tā, mātou te tatalo, ne inau le ia ai
Masaya ile penga le atua e matu te tatalo fa mole mole le atua alo fangia Samoa alo fangia lo mato watu pele le atua i turi manu e fa le atua mai le pulenga ilunga se yo o lava ilalo i tamaiti mea le atua fa manuia mawale sosia o fa ya onga le amalo lo o fa le mai le atua asia sia tu le atua fa amalo longa la fa amalo longa e kale sia uma o lo tula i mai o lo fatuina o lo fa ya le tatalo male vi inga i la wa fio le atua o lo fe so ani e fa wina o le fa le nganga o matou tangata fa fetai tama fa amalo sia le atua e matou te tatalo nu uma i tu e fa le atua o Samoa pa iatu pa iane pa ifo la wa fio iso o se tasi o fia maua o tama i o le tatalo le a matou mo le nei taimi ona o keriso amene ma amene ia Samoa i o la wa fa alo ma ilo ma lo matou pule ai fa fetai Samoa e sele le matou fia fa fetai atu fa fetai ona o tau lango mai mo tau upu matango fie e oso ai fo ile fia tau tua mai se tau tatalo ia wa tato o maile si ui o le polokalame ia manuia tele le kirisimasi ma le alo atu i le tau sanga fou o sa alo me mito moile nei haleluya ia ngalele ia tule atua Matua se o atu se o pita i titi so se atu nu ula me tono ainga ia au na fo ia le atua. Aleluia. Ia ma o tangase ngase ma se fo i ma o tana i tangata matua. Aleluia fa tai Yesu. Amen. Amen o tanga se uli poleti o ato. Soifua ia. To fa ia soifua sama.
Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. Anointing oil is a symbol of the Holy Spirit, representing his healing, protection, and strength. And they're saying about, this guy, his pain went away as soon as they rub him on. And I did that the same thing this morning to the church, and everything is gone already. We invite you to join us at 13 Lambie Drive in Manukau on December the 21st at 9 in the morning. For more info, call 021 501 271. Boaties, help stop exotic calopa, an invasive seaweed changing our marine environment. Check for locations where calopa has been found before you go out and avoid anchoring. Check and clean anchors and chains, fishing gear and dive equipment. If you find it, report it, bag it and bin it on shore. For more, visit ourauckland.nz/stop the spread. Together with Auckland Council and Biosecurity New Zealand, we can control calopa. Tāmaki Tūriki. All together Auckland. Awhai wa umala dei tau sanga I tele I malanga I Samoa. Wa saunia nei ala digital se awanoa I te ono manumalo ai I se pepa malanga matoi fo I mai I Samoa ma le 5 se lautala Amerika le tupe te tawhau ai. Na ona whau ngā lavo le ClickX e lafo ai lau 5 se lautala New Zealand po le 5 se lautala Australia pe silia tu foi I le mai cash o le tuka inga I Samoa. O da mawale o le awanoa I le se I le aso mua te sema ma le se I munumuli le aso 5 Januari. E mawhai foi o le e angava ai le se I pe a lafo se top up tolu
tala New Zealand, po le tolu se fulu tala Australia pe silia te foi, mo lo ainga i Samoa, e ia inga ole nei whaapitoa. Marui e tele aso fia i ainga umo Samoa. Avia maua sosa, Omega Ka, Ianga loi moa, Omega Ka, Sabale tau mo fie, Omega Ka, Fili mai loi le Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Malole Casey Omega Ka. Baby, Lomani! Hey! Oh! Ea o nai whaafifianga re nei a fiafi te walunga tuaile tātou porkalame ia manai tina. Lewa tu whane atu le tātou porkalame ma whamai aina le tātou porkalame i maua tu wa atu nai tinae whaisina malo longo le nei a fiafi. Ia le ngata fo i leo le te walunga i le nao le tātou porkalame ia o le nei fo i tau sanga. Mi ia le lofa mananga le lei o le atua i le ola ma le manosi o whapenao na maua pea nei tina i le aso ma le aso e whaauau ai le lātou tua. Ia mo le tautua ino le tātua tinu le ngata fo i lea ia o le soswani mo i lātou e maua i ngase o le tino. Ia mahatulanga pi o na masani ei tātou. Papenana anga leile atu o le tuetali watu o na tinai mauta malawa ma ia manuia tele le krisimasi ma le tausanga fau. Whaftai mo le tātou ngaruenga i le nei fui tausanga. Maila ma fui la matanga o le tausanga se ia pa ia mai ia le taualunga pe o na ele nei a fiafi. Ia, lo fangia le atua o afufuanga o le whaiunga nei tausanga i nai tina. Ia, le atua pulpule tele whapenao na anga lei ma whataunuina fufuanga uma so se vaenga ma so se mea le anga iai iai le anga le lei o le atua i fufuanga meso porklame whanga solo ainga meso na i ekalesia o na tātou tu e whelua iai leo se teimi i le tausanga fau i le lofa meranga le lei o le atua. Luas fulu minuto na tānos fulu e iai lau whaasilisilanga le sa tu ua mai. Ia au le amataina le tātou porkalame o leo la au sauni atu iai. Mo le tātou porka whaasisilanga lena ele nei a fiafi ia a ole i whamaina a tātou whiamungaluenga pi o na masani ai le tautua al radio Samoa sfulima i vatolu amo ia ole nei whaivanga ole a fiafi. Tātou whaasilsilanga la lea sa tutoe mai le tātou whaasilsilanga po le teimi o le tātou whaasilsilanga. Whaasilsilanga o le lotu o le ainga sa mataia suli o uilai wha ia ma le nuu o vaitele. Ole a ia i ulungalu ma whatai maungo a li au pa ia sau ngata Samoa. O oio leo mamala. Tu louna upa ia whaaleanga nuu whaale malo a meiso le tana le lei. E amata mai lava le taisa masama o le tui manua se ia la asia le whanga o neone o na whanua na tau ilo ai malo tu lou.
Tulauna lava. Tulauna le afifia o tama ma ainga. O ainga fo'i matama. Awa aingo nofo, aingo tupu, aingo papa ma ainga ta whaifa. Le usonga tu mua mapule i tu au ma la taua, ainga i le tai ma le vaa o fono ti whaapea fo'i sua ma le vai whanua fo mai tulangi. Sa ole ma le lau niu sai lua. Ma malu i le i tu au ma la taua. Le au vaa oto fale ula. A fifio whaatui matamo le manua tele. E le whaangaloina fo'i le tapua inga le au whangaluenga sisina le atua. O tama whaasau le langi so o se whata whaitaulanga. O lo o lato no ai ni manu. Mo sa moa mo na tangata. Ai wala langa so mātou leo vai ma whaapito au ngafa sa mātou tala i suli uma. O le suafa mātaia i suli o uila e wha i vai tele a meisio le nei nuu ma le nei ainga e whapea. Momua. A tōma natu le tua nai tua a ma mātua wala lango mai ti a sa. O i lātou nā saina le ngasu o le tai ao i le telo fita malu i tau e maise. O lo lato soifua sa ili malo. Awa ainga male nuu. E langona i le loto male nganga ngā whaanga e tia i lo lato sao taua. Ua tātou o nei i whale seo masaa i mao malie. O lea ua e ai se tō whai la fionga i le sao. Ia mataia Margaret Sapolu la mostele. Sio whapea ngalu male mana, matupu ola tainane tanga loa masilinga. A maise oe, ala i le pule o toi matulanga, malau tō whapula. Ma le whale o pulong pulunga. O le a whaia la tātou lotu whaafetai i le atua. Ono olona lofa sili ese le ainga, e a fua mai e mātutua e o i nei whanau. Mātou te wala au atu ma le nganga whaanoano tele. I so o se toto, whaasala lawino le nei ainga ma le nei nuu. A meise o ana taulanga soifua lo o whaafale le malu. I so o se whata whai taulanga ina ia awhiwhia mai. Matala mai a ao tātou si tia whaatasi le vi inga i le atua, ona olona lo whamalona whamaoni. O le a whatanu ina le whamoimoi le aso lua sumalfito te se malu ono lima. I le tālo se fulu le tai ao i vai te le tailava. Tālo sia ia i le alofa o le atua ina ia whatanu ina tātou fuafuanga uma. E taualunga le tātou lotu whaafetai i la tātou tausala sa ili tupe. A wā se feso swani ngā luenga whaatino. Ai maise o le tapena ino le moto le tātou ainga. Malo tātou nuu. O upo le tusi e iloa lava le isara e lumoni. O whea lava e alalai. A susu e alo na whaamalama mawava ai ilona nuu malona ainga. Wha iloa lo loto nuu malo loto ainga. E ala i lau lango malau wha mau popo. Manuia tele le sauni antu le Krismasi. A wale fio mai o le pepe fau. Whaia i leava ma le whaaloalo whaaftai matai a Margaret Sapolu la mostele sio. Ma le komiti whaafoe a lii ma whaipule o vai tele. O lo o sainia le tātou whaasila silanga lena. Ia, o le paulana o le tātou whaasilisilanga lea sa tutoe mai le tātou porkalame ana leila. Ia, a o le i awinatu le tautua nei tina pe o nei le tātou porkalame. Ia, o le tatalo mo oe. Ia, manatu le atu e whalawitele le tātou whaasilisilanga lena. Ia, inisi o le tātou au whingaluenga. Ia, pe a whatasi mai le tātou porkalame pe o na masani ai. Ia, le tautua le radio Samoa se fururima iwa tolu a mo. Ia, o le tātou porkalame lale na o le nei a fiafi, la atu e maua sesi whapoponga o le tātou tautua, ma le tātou porkalame pe o nei ili tautua le radio Samoa se furulima iwa tolu amo,
ile nei fuwanga le afiafi pe ona masani ai. Manuia tele malolongo le nei afiafi manuia fai ungo le nei vaiaso ia mai se fuwanga porklame pe ona masani ai le tātou atunuu i le fai ungo le nei tausanga. Wheroi tātou le asonga fua i le alofa maranga le leo le atua. Sau si whanua seu wha soifoia. Anointing oil is a symbol of the Holy Spirit, representing his healing, protection, and strength. And they're saying about, oh, this guy, his pain went away as soon as they rub him on. And I did that the same thing this morning to the church, and everything is gone already. We invite you to join us at 13 Lambie Drive in Manukau on December the 21st at 9 in the morning. For more info, call 021 501 271. Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So,
Now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz/measles. Boaties, help stop exotic calliope, an invasive seaweed changing our marine environment. Check for locations where calliope has been found before you go out